Hola y hola, amigos y amigas de mi canal. Pues bueno, que voy a enseñar algo que me he comprado en el chino. Y sí, es un set de serpientes de juguete. Pues bueno, que este es un set de los falsos bootleg chinos, por lo que vemos. Tiene snakes, me encanta, hay una víbora de Seoane en la imagen. Y pues voy a abrirlo para hacer el unboxing. Vamos a retirar. Bueno, lo voy a retirar. Es que no quiero dañar nada el cartón, porque soy yo, me encantan los cartones y los sets y no quiero dañarlos, solo que aquí está bastante dificilísimo. Bueno, a ver. Creo yo que voy a tener que dañarlo un poco. Ok, bueno. Es lo que hay. Vamos a buscar alguna herramienta, algún lápiz o... Mira, aquí... No. A ver qué uso para abrir eso. No sé dónde están las tijeras. Mira. Abro así. Y como pendeja mendigo. Ya ni modo. Y he abierto una parte y la otra no. De esta manera pues queda... Mirad. Pues está esto abierto, pero esta parte pues no lo está. Está unido de aquí y de esa manera pues es muchísimo mejor. Además las serpientes son muy finas. Entonces, mira. Por aquí pasa la primera. Voy a sacarlas de las que menos me gustan a la que más. Bueno. Por aquí. Madre mía, qué blandas son. Me encantan. Miradla. Tiene la boca abierta con la lengua. Me encanta la colocación de los ojos. Totalmente incorrectísima. Pero, pues genial. Y es estirable, pero no mucho. Me encantan. Voy a sacar alguna otra. Voy a sacar esta de aquí. Perfecto. Bueno, aquí la tenemos. Me encantan los colores. Es más tropical, digamos. Sí, me encanta. Muy bonitas estas serpientes de juguete. Plástico bueno, de muy buena calidad. El plastiquete de esta maravilla. Es una maravilla los juguetes. Ahora la verde. Vamos a ver a la serpiente verde. Una mamba, creo, no, es una cobra. Bueno, la que salió primero, mi favorita. Pero ¿cómo esa cosa va a ser tu favorita? Pues es mi favorita. Mira tú, qué chulada, me encanta. Es de un plástico brutal. Y es muy larga, no se estira esta. Bueno, sí que se estira. Y es de plástico bastante chulo. Está muy chulo, o sea, de decoración de Halloween. Tela, o sea, me encantan. No se abre tantísimo la boca como esta, madre mía. Uy, lo que es normal, porque las víboras abren muchísimo la boca. Bueno, me encantan todas. Y pues la última que nos sale, que es la verde. La verde, a ver, sal, por favor, sal. Sal y pimienta, por favor. Sal y pimienta. Sal y mucha pimienta, por favor, sal y pimienta. Bueno, la tenemos aquí. Lo mismo, mira que bien se ve la cara esta. Está muy guay. Y pues me encantan. Lo malo es que no puedo hacer el chiste, porque estas no tienen... Estas no se reproducen, no mean, no cagan, van a explotar. ¿Me entendéis? Ataque surprise. Bueno, me encantan. Es un unboxing. Es bastante corto, por lo que veo el vídeo. Pero para estas serpientacas, me encantan. Y están bien chéveres. Mira.
La King Cobra. La King Cobra. La King Cobra hipoterosa. Cobra real. Bueno, me encantan estas serpientacas. Son así digo, gemelas. Son geniales. Y ahora me estoy pensando, esto no brillará, ¿no? Nada, ¿cómo va a brillar ahora que lo pienso? Eso es una pendejada bien grande de mi parte. Bueno, pues creo que ya no hay nada más que enseñar. Habrá segunda parte, lógicamente. Va a haber segunda parte. Pero de momento pues me despido, creo, ¿no? ¿O no? Bueno, no quiero hacerlo. Eso no me apetece muchísimo. Pero me tendré que despedir. Me tendré que despedir de mis seguidores. Y pues hago después. Bueno. ¿Os queréis que no haya segunda parte, pero sea una película esto o no? Bueno, sí, va a ser una peli. Una película. Y os enseño muchísimas cosas. Porque esta colección, o sea, esto es como la felicidad que te entra cuando ves Jurassic World, Jurassic Park y de repente sale Jurassic World. Es como ¡guau! Pues quiero que tengáis esa felicidad. Entonces, pues voy a hacer que la tengáis y ya, nada más. Voy a hacer una película. Una película. Y bueno, esto va a ser bastante divertido por lo que vemos. Un set de serpientes y vienen muchísimas. Colores, vamos, brutales. Y están bien chéveres, está chéverísimo, tú. No sé si os gustará, pero podemos hacer algo que a mí me parece tremendo. Vamos, que os enseño las vistas de mi ventana. Espero que se vea una mierda aquí. Bueno, lo más mínimo espero que se vea. ¿Veis? Pues ese es mi balcón, tengo unas vistas muy bonitas. Y pues aquí podemos ver toda clase de cosas, ¿no? Creo yo. A ver si veo algo. Porque está haciendo de noche y pueden haber murciélagos. Que estamos en la Comunidad Valenciana. Como estaréis viendo desde todo el mundo. Desde todos los lugares del mundo. Piensa que esto está en YouTube, o sea que... O sea, me podéis ver desde China. Aunque no vais a entender ni media palabra. Si lo ves un chino. A no ser que sea el chino de gigante. Vale, paro. No queremos ser racistas. Los chinos son amarillos, por si no lo sabéis. Vale, paro. Es muy malo de mi parte. Y me despido de vosotros. Chao y hasta el próximo lunes, viernes de septiembre. Madre mía, que se cagó tu tía en la bahía donde crece la sandía. Se cagó tu tía, se comió a María. María explotó porque era un frijol y le explotó la cabeza porque no era una cerveza. En la bahía donde crece la sandía. ¿Quién te va a matar? Pues vamos a... En la bahía donde murió tu tía hay un 100 pies y solo tiene un